السلام عليكم. برك أك يعاون ربي. أمغار. نتحاوز. لاباس أودي أمغار، مامنك تكيت؟ لاباس، الحمد لله. وياه أودي أمغار. غير est-ce que ça يوجد؟ يوجد أودي أمغار، يوجد. لا أودي أمغار يوجد. تنايت ياك؟ عندنا هنا غنى نيت. هاك أمغار، بسم الله. عرفني. بسم الله. أج أ أمغار الله يهديك. زدا، ملي كنا نوقع الفلوس غ دار المخزن. ور كيس لعيب. أو يا أمغار، هاتي كنا المخزن أتكام. واه. ورا نوقع الفلوس غ دار ربي. أشكو كنا هذا يوسين غ تمازيرت. إما ياك ور تجي ما كيس الخاطر نك. أوهو يا ودي أمغار. أختك ور يسخسر المخزن أنا، راه تهنى لوق. أوا، أك يعاون ربي. الله يهنيك يا ودي أمغار. الله يعاون. هيا نفكت، ولايني الشباب هذا ور أكس ور يتكر قرب السيمانة. أزول أ سي غريب. أزول، تنيرت، تنيرت. تنيرت، إيوا. إيه. ما يرا الخاطر. إسكا يويغ كرا ن يدوكان أ تن تساغت. إيه، دانزر. ولايني أمكريز أ تسكرت، تنيرت. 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 وا سمحة غا تنيرت. ورشميش من. مالوق راد وجادن؟ واخا ودا تنيرت، سكمي راد وجادن إن شاء الله. غوكان تكيت أر أزكا، فتوت سكمي راد تنين تافت دار تمغار. واخا أ سي بريك، أك يعاون ربي. الله يهنيك. ولايني، ولايني. نفوكا غ ومغار أ تمغارت. عبو! إرواس إزرد الأخبار السنة غدوار. يا محمد، تخزانت، وقتي تمسيس. هذا غير يجزى ربي. زيد الوقت. يا القضية، أنا بدأتني غير الزكور غوال. هذاك محمد زيد وقال كي يجي ذكي. هذا غير الخيرة. هاتي أ كما محند أر تينين أركاز أن تلا غ وفوس نس الحكمة. أمنك أ كما عبد الحكمة؟ هاتي القنديل أن يوسي غ وفوس نس. إيوا. إيكلي ن جديس أد أس تيد يفن. إيوا، فلاس جديس؟ هاتي، أدوكان فلاس يكا أفوس نس، إضرب الليرة، يترس اس. والله أركيني في غاية محبط نفلت. إضرب الليرة. إيوا. إيوا نيت. واش ما سكرت؟ يلا هاك نطفو. يلا. السلام عليكم. عليكم السلام. إس تمكن أ كور هان رميخ. إي حسي زيكيو. مان زاكين؟ الحمد لله ربي يشكرك. برك، سيلفو. واخا، يرحم ربي الوالدين. Ra k sqsaɣ. Ih? Is dark ufiɣ yan ufus id ukan i kra urgaz illan zund lqimt zund nkkin? Ih, ra zilin. Walaynni mnck a ssaɛa? Awa, iẓḍar a ssaɛa 42. 42. Ak ukan ixṣṣa yan waḥd. Ur igi muckil, ar ukan dars izayd as. 41 ka illan ɣi. Yak a ddin? Ih, ad ukan lmliḥ inna. Ibayn gis lmliḥ aya. Amma ɣ as ttawit sliɛt ad i Ṛebbi? Sliɛt ad tt ttawiɣ ɣ Timbuktu. Ddurt ad iggran, iwiɣ tt id ɣ Tznit. Mzyan, ifulki. Ddurt ad, hat ar ttsuqqeɣ ɣi tamazirt, ar ttidduɣ s ula Lqṣur. Lqṣur? Ih, Lqṣur. Max ur tssnt Lqṣur? Ssnɣ tt, is ka ur jjin fllas muddiɣ. Awa, rad ukan muddiɣ ussan a. Iɣ ur igi ɣassad-nni. Max ur ttajjit ar azkka nmun? Awa, ɣakan a iga. Hiya trit Lqṣur, illa gis kra. Awa, rad ukan nedda didk. Iɣ gis ur illi, ira gis ili. Ih, rad dik munaɣ. Rad mudduɣ. Dari kra n sliɛt as ttawiɣ i kra n lklyan inu llan ɣid. Kra n middn ḥlanin, zund kiyyi. Mzyan, ak isxr Ṛebbi. Ɛbḍ. Ha ssiyyd lli. Manta? Hatin dar Brik bu turẓin. Ḥqqa laxbar ad ur tacn daqyum ɣa laxbar. Ma s ad tqqnt? Yallah ad asn nini. Yallah. Ma ɣ a tswingimt i Ṛebbi? Wa ma dak ism? Aɣilas i Ṛebbi, aɣilas. Ma ɣ a tswingimt a Aɣilas? Iggut ma ɣ a swingimɣ. Tlla dari yat lmanira. Lmanira? Iyyih, lmanira. Mamnk a tga? Sfld. Ukan ɣikan, iran g ttujjar mqqurnin n waqayɣan. Ad ur ttinit. Iyyih. Walakin. Ur gis ɣid walakin. Lmanira yad, han ur as tt izgil abla wanna ur irin a iddr tudrt icwan. Tudrt icwan. Iyyih. O ma dak nn iḍhrn. O ma ra dak iniɣ a Ɣilas. Ra nmun. Ɣikan a iga. Awa, sma tskart. Nɛam. La tansmul lbaraka ya. Aftu sgmi bac azkka ncallah a nmuddu. Ɛla mulana. Bismillah, bismillah. Faḍma? Tgiwt wayd? Brik? Ya Ṛebbi. Ma iga urgaz lli tmunt s ɣid? Iɣ ar bdda ttiniɣ ad ur tmunt s iɣribn s tgmmi. Fissata, a ur ttinit i wali unna. Hat ur d aɣrib ayan. Ɣwann iga ttajer meqqurn. Ma mu t idda tiwit s tgmmi? Hati, iskar ad d-annaɣ ins ɣassa. Azekka, ira nsafer kzis. Nra ad wrar Leqṣur. Ssma tskart. Nikr, nikr. Wjad aɣ-d lbrad n watay. Tajjt taqurt. Bismillah, bismillah, bismillah. Aɣilas? Bi Ḥasan. Brik. Yak ur tmaṭel. Uhu, ur fell-ak maṭel. Merḥba bik, berred. Fell-ak merḥba, lxir. Tigmmi kaya. Tanemmirt. Yak bixir? Ak iḥfeḍ Rebbi. Alḥemdulillah. Ini gma Ɣilas. Ma tskart yad lli ki ixtijarat-nnek? Wa ti ggut ma tskar nekkin. Wa tekka ti bzzaf iḍuran ad tekka nekkin. Ati ttawɛraf. Mzyan, mani iḍuran tskart? Ar tekkaɣ turtit. Iyyih. Burara. Iyyih. Ar tekkaɣ iggi n wasif. إيه. كل الخير نا ار تكا، لانت كرا ن المناطق ياضنين كوكن شوية. إيه. نكا د غ موزامبيق. ولكن هات ور تنيت ما التجارة تسكرت. ار نجمع ف ماينا الوقت نا بريك. الخير اد. وا بريك. اسمي أنو غير الخير اد. أوي سيدي. بسم الله. بسم الله، بسم الله. مرحبا بك، ما غيلاس، مرحبا. أك يسربح ربي أ سي بريك. بريك. تيكمين كا. الله يرحم والديك. إني يا سيدي، نكي لا لي قامس. ولا بدا بك البركة، ولا بدا. مزيان، هاتي راه كان يفولكين. نيك ما غيلاس. ما كان تجارة. التجارة نو؟ واه ليك. تبزا غار س إحلسان. إيوا. ار غيلاد ار زنزاغ النقرط، الذهب. إلين داري تكما غ كرايكات المدينة. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. ديال سار سنات. كوست مغارينا داري. طلق غياس. ريغ الصداع عاود خص كوست. إيه. إيه. هاي من ربي. كرات مغارين بعدا لانت سول. سول لانت. يا تايناقص. إني ربي. إما تروي زلان. واه سي بريك. كرات مغارين دوري دين ترو. ضروري. تبارك الله، تبارك الله. واسما تسكرت. نكرا أي ذا غمي كوما اللوطو. نكرا نتوضا ندوس مزكيزة. أتنزال لو كان إن شاء الله الرحمن الرحيم من صيغي. هو اللي عندنا هنا. الله يا غيرا. بسم الله. نكرا. يا فتاح. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. تانيرت! وا تانيرت! نعم أ بابا. أشكيد زر غيد. واخا بابا، عايش كيان. نعم أ بابا. أوي زاني البراد ن واتاي تاشكيد. واخا بابا، غير. كم يسربح ربي. صدق رحمن. هو دا محمد صدق الكينيس. واخا. هاي راه صدق. ولكن كي راه زنا طف نشكا. إيه، كان نيقا. غير تربيس غينا أحسن قد غرض بلا الفيت. انت يا واش صدق في الوانا. ولا كتجينا حتى الكاس ن واتاي د الخاطر. السباق يساغ يسلم غوي. ما تنقرني ربي. تيكي هذا يا نفس. أبو محمد، ما تودي كان يضل غي. والله الدم غا. أو غريب كان ديس دانت الوزير. غريب؟ وين غير لا؟ راس دار بريك آخر راس. صورة مغار. أرتي ندن، ما في دار سيدن، تقم ديال الحكمة. تقم ديال الحكمة؟ إيه، تاش تاش. تفراسيزة. إميني، يتسرع ذي قلبه راه غراس. أوهو، نقرنيت. أدوار لك صور غير غي. والله تيرميخ شوية. واش ما تسكرت؟ ما تسكر. أنسرفو. غيلاد نيت. يا ربي. الكسور يا الكسور. ماني ربي؟ نكين اد، أمغار. أمغار؟ ياك لاباس؟ فاطمة، إلا كيس بريك؟ أوهو، أور كيس يلي. واه. نان يي تمونت د كرا ن وغريب س غيد. أغريب؟ يرواس يي أمغار اد زكا تواركات. أر تنكارت أ لالة فاطمة، أر تنكارت. أوا إزد أكا الزان اد أيكا ما يتامن يان أمغار، هاتي بريك يموت دا يضكام س الكسور. أور سفلض يا فاطمة. إغ د يوشكا بريك غ ومودو، تينيت أس أن دار يزري س يكمي، هاتي احتاجاغ ت. واخا، إن شاء الله. أكم يعاون ربي. أك يعاون ربي. ما س أور تقم كوني؟ سير، إما ربات فلاون ور نتاهو. يا لطيف، يا لطيف. ما تا غا يجونا ف تربات جونيت. ور أك تكمان. واخا دات نتكات س الخضورت إ سكسو. السلام عليكم. عليكم السلام. حقا كني يبان يوش كما تمازيرت. أوهو يا ربي. الأرزاق كا د اغ د يوين س وزكار. د إز كان يوشكا، أ نيسان تجار لي يادلي لي سنغ كي مشكايا، إس أور غامان غ بلاصتنسن. السلام عليكم إيوي. عليكم السلام. صدقة، صدقة يكان تين سيدي ربي. صدقة نكي ور داري تلي. أك يعاون ربي. إز ور كيك تموسلمت؟ نكي كرا ن تموسلمت ور كيكي يلي. أد سلمغ غ إقاين، أد شغ د إسلمان. أك سير. إتدو غراس نك. دار وغاك. سير. سير أد تزوزور زيدي وريت. سير أسيدي فكين اتساع. هذا امشي أنا. أك سقسا غابل. إيه، سقسا محند. يا سي لقوالب ن السكر إ ومغار. إز را يفكي دي السمير الزمان. ما خصك تضرب ومغار؟ ها. تيديت لا. كلشي لا. راه صح. إما تيديت لا دارو كلشي. أر تحكارت أ عبو. أر تحكارت. ماشا والله ما خصو لا يعجبك. إيوا سبحان سرب كيك تعجب. بلاد لا جي جي. لا لا جي. لا جي. أجا ودي وربي ما من جنجا حلشنا. ما غاتي غالي. قول منا كغي. تقول فلي حتى البيع والشراء تموش يا لطيف. هاي جلالوج. هاي حسان، هاي حسان. هاي حسان، هاي حسان. هاي زرباي. هاي حسان. هاي زرباي. هار بخور، هار بخور. السلام عليكم. وعليكم السلام. شبريك؟ هاي زرباي. شكاجك نكا؟ ما من كانت كيت. لا باش جاري. هاي زرباي. هاي زرباي. هاي زرباي. هاي زرباي. هاي زرباي. سي بريك، مش كيرجعو النكاش، غبر ما كورت اللي كان السلا، تريد ذكرى الجديد، ولا ما تسيويم؟ يفكر ربي الخير وتا عمران. ما زاي قال السيدة. أون كاسيدي اللي غير تاجر مقورن. مزيان أسيدي، مرحبا بك، حتى نكي تاجر أزكيخ، الساخر الزنزاخ. إيه، شوا. مزيان أسيدي. غير تمازيرت، يلا حنا تسرتو شكير. مزيان أسيدي. مرحبا بك أسيدي، خت مازيرت، واخا ورقينا، تمازيرت زماني. وما راه جات سكرت نكريش نكريش نتابعة. أراس نسكري حلسان، أراس نزنزا حلسان. Mzyan, mzyan, kullu maynna icwa. Ya sidi, ɣikann a iga wawal. Kiyi ɣ ra itfukku Rbbi. Amin a wddi, amin. Awa sfld yad ak iniɣ. Ya, ma iga ɣan? Han tlla dari yat lgaflt. Riɣ a stt zznzɣ. Lgaflt n mit a sidi? Lgaflt n tmẓin. Ya, ra stt tzznz? Iyyih. Han nkki ra stt cɣaɣ. Iyyih, mrḥba. Max ma lla ɣir nkni a igan imzwura n ssuq. Iyyih, mrḥba. Is kidd nit nzwur. Mnck a tckar a sidi? Awa, atig nns iga 2 mlyun. Uhu a sidi, 2 mlyun nkki ur asn zdarɣ. Is ra tzznzm nnṣṣ nns, sɣaɣ. Ur ra tzznzm, a kn iɛawn Rbbi, iɛawn iyi. Iyyih, ur gis bas. Lgaflt hati tkka d aɣaras. Ya sidi, mani ɣ zaz tlla? Ar d tlkm in ca Allah. Ma za, ar d tlkm nfk-ak lflus nns. Uhuy. Cuf a sidi, nkki ur a ssaxɣ mn txslat x samanu. Nkki ur a ssaxɣ ɣiknna. Si Brik ma lbiɛ u ccira daxl ljdid. Han ɣanna nkki ur a sskcmɣ. Samḥm iyi. Ak ihdu Rbbi a ttajr. Wa ihdi-ak ukan. Hati lgaflt rad d tlkm azkka. In ca Allah. Ma za ɣik, ma ka iga lḥsab? Amnk iga lḥsab a ttajr? A sidi, ur ra fkiɣ ɣar inna ar ẓrɣ nkki lgaflt. Ɣas lḥsab a ssid ad ur ginɣ gi ttiqa. Wa ssn ma tskart a ttajr. Ya? Trit ad ak d nawi nṣṣ lgaflt azkka, ad aɣ tfkt lflus. Iɣ ur trit, ha ifka Rbbi ttijjar ɣi. Uhuy, uhuy, cur, ata kam ssura ur tzrubm. Ya, ra d fkx nnṣṣ nns, ma za gis illan, ma iḥla. Mnck as tnnam, 2 mlyun? Iyyih, sirha. Ara sidi. Fk lxaṭr, fk lxaṭr a turṭust, a sir qqn din lḥikma inna. Taqburt ad a sidi. Iyyih, nttat aynna. Nttat aya. Iriɣ sul gis da timit. Ṣafi a sidi kunni. Hati lgaflt. Bismillah. Hati taddiwt ad. Ṣafi? Mnck a llan ɣid a Rbbi? Ḥasbat n 2 mlyun aynna. Sin. Ad is ak akk gis zɛam, ximma is ttkariɣ ɣas lɛsaqt i tmɣart inu Smiḥa. Waxxa, ak isxr Rbbi. Yalla a sidi, ṣafi. Han nkki ad ssnɣ ad jabriɣ, ṣṣbaḥ ad tili lgaflt ɣi. Ɛimran, ɣir thnna. Ṣafi a sidi. Hani ɣ k ur tlkm lgaflt, nkki rad as tt ifru. Ṣafi a sidi. Ssalamu ɛlaykum. Yalla a sidi, ad akk sul ur tdwrm ɣ ssuq, ddu-yas. Taddiwt aya. A sidi, taqburt ad. Smtx nda, ur daɣ ssnna s ignsa mskin. Ɣid aɣ daɣ sɣlit a wdda Ɛimran. Lkika. Tanirt, kcim. Uhuy, is ka uckiɣ ad d awiɣ kra n lamant. Lamant? Zund mi? Kra n idukan ka ṣawɣ-tn dar baba-m. Awa ṣbr ad ẓriɣ is tn ifla. Waxxa. Hatnit. Tanmmirt a ultma Zahra. Fumya. Azul a amɣar. Azul. Zri s kaws. Ini-yi a Belɛid. Is llan kra n inɣmisen imaynuten? Ɣar laxbar a wdda amɣar. Abla yan sid ar ssnin ɣidas. Imun-d Brik bu turẓiyin. Ar ttinin is iga ttajr axatar. Ɣir zik ad ka ad mmussa laxbar-a? Ɣilad, hat-n iwiɣ ɣ ssuq. Wa ssnt ma tskart. Ira tftut as-tasnt sigglt i ɣellan. Tinit-asn ma bdis kun iḥtajja umɣar, ad dars tackim sɣid. Ṣafi, ɣani a wdda amɣar. Yalla, zzigiz. A Ɣilas, mad ak iḍrn ɣ ssuq ad nekka? Awa, ur ta akk yaɣ yat. Ḥtta limur, han ssidan-t mzyan. Xṣṣak ad taɣt tagayunk. Tssnt ukan ḍḍrt ad nskr i Ɛimran ad, is t-nsgajja. Aq, is a n-tsaɣi, wa tiḍar iɣ ur tgadda ḍḍrbt hiya wala akk. Awa aksu yalli kas n wasay. Brik? Ad ẓrɣ ma itnaqqarn iflwan-an. Waxxa. Itnqqarn i Rbbi. Ina lxaṭr? Ar awn d itbla umɣar sslam. Inna yawn askka in ca Allah an dars tackim. Mrḥba, atan ayya. Blɣ as ula gigi sslam. In ca Allah. Ini as han in ca Allah ra nack. An ur tackit. Ackit nawa. بسم الله. يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف. Brik, ma itnqqarn? Axddam umɣar kan. Nttan ad dizd uqqrn. Imma ur tssnt ma ira? Awa, inna yak ad dars nddu azkka. Ẓḍur umɣar. Ukan nẓr. Ad dars nddu? Ma daɣ ira? الله أعلم. Nekki ra skreɣ abli fllaɣ illan. Inna yak ackad ad tlkm. Ih, ur akk gis lɛib. Nxuccuq الرواجل. Xuc. Xuc. Ucc a wa ucc. Jid, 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 jid. الرواجل. Mḥend, wah, lqalb sskkar kan zik tiwit. Wah, dik tagi iɛbel. Dduri ad nawa zwi sin. Ɣas kan llan tassata. Sbak iẓa gis ila umɣar. Ɣar ay Rebbi sslamt. Mummi, mummi. Kada amɣar. Azul a amɣar. Azul. Labas? بخير، ما كاين؟ بخير، هات. بسم الله. بسم الله. الله يخلف ربي. آمين a amɣar. Mazal zik laqzam a Mḥend. Ur gik nni mya ṣṣwab. Ay amɣar. Bnadem cwiya iskr zzman-nnes. Iɛbel. Ya Mḥend. Ini laxbar ad ak iziwi. Ya. Is bad tcam kra? Hati nekki amɣar fṭreɣ, saqsa ar Mḥend. Ay amɣar. Lak awatay. Ɣeddu. O zayd. Zayd. Merḥba. Awa, ay, nekki a Mḥend, aflak tqel ɣmi nɣi. Ackid, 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 ackid. O, hati fllak. Cbiḥa! Wa Cmiḥa! Cmiḥa! Anja cekka tečča. Cmiḥa! Ackid aca? Imra, ma ajmat lukca. Ma ajmat ma ɣen ma tlux. Gim ɣaca qus. Ya Rebbi. Rmiɣ. Awi jani mi kacu n waman. Hati rmiɣ. Ya Rebbi. Allah, Allah. Bu, bu. Bu, bu, a Cmiḥa. Awa dakka tccur. Tebberɣ yat lhemct. Ssuq zik ṣṣbaḥ-a, wala inni lhemct, لا حول ولا قوة إلا بالله. Ma lhemct ur iṭebber? Yakuc kan uḥlac. Ma nata aḥlac, ad nekna d asni iselsan iḥelsan, ma ɣ tnadaɣ ticelsan, tebberɣ yat lgafelt n tumẓin, d taddiwt adnit, sɣaɣ-tt dari ɣ ssuq zik ṣṣbaḥ-a. Ad tini tkemmin aḥlac, maxa, ma tessent ɣ urgaz n Mɛemran, zzin ilsa kra uḥlac ad tils ɣassa, awa hat nna-k aḥlac. Awa, d akukan iẓra Ɛimran. Ra tzert, ra tzert kemmi ɣar tkkcur. غار تجربت يا لطيف. مغار. ما يك غايان؟ بريك أخراز، يموت أوسمون نس. إس نيت لان غيد؟ إيه، هاتن غ برا ياد. مقار إني اسن اد كشمن. واخا أمغار. هو سكت الله أبو محمد. سكت الله سوق تعجب. ياك نعم قالوا لي سكت. أوف. يا زوجي. أكيكي غامان وجاك بعبل. بس تيجي. القلب السكر يوي. ورزاتي نوك فريغي بوش حدث. أوا تسوزوكواني اللي اسمه بريك أخراز. تتدي دارو مغا. ويهاو. استكتو. وليني. هاتي تلاتة أساسي الناس. أخور ستيس ما داخ سكر. ويهاو. مرحبا س تاجر أخاتار. مرحبا س بريك أخراز. كحفظ ربي أمغار. إني أ تاجر أخاتار، ما يكان تاوري؟ أوا تاوري نغ أمغار ما ست يكان. أر زنزاغ أشصاض. تومزين، أسرنكار، الكتان، النقرط. يفولكي، يفولكي. أمغار، دار يات القافلت. زنزيغ نص نص إ عمران د حسن. إيه. إغ تريت أد اك فلغ نص نيضن. مقار إرا أد دارك سغاغ منصة اللي قامان. وك، وك، غادي رزن غير وس. ما س تنيت أ بريك؟ أو دام غير إساس كان القافلت تقرب أد تكشم. ولا توكي غا ما والو. يفولكي، يفولكي. نيغ اك أ غيلاس، إرا أد دارك سغاغ منصة اللي قامان. مرحبا أ أمغار. أشكو سفلدغ ماد إس تكيت يان التاجر يطاف القيمت. إيه. كل ما يكنان هان يصحا. أوا غيلاد إرا أد أزنغ ماد يتاوين إقريضن نك. بلعيد. بلعيد. وا بلعيد. إني أ غيلاس. نعم أ أمغار. منشك يكان تيكنس؟ أوا تيكنس أ أمغار، منص يزوارن زنزيغ ت إ عمران س مليون. كيين إرا أد اك ناقصغ غار 100000. مقار. بلعيد. نعم أ أمغار. مالي غ نتماطل تا غير؟ غار بلا غير. إرا تفسوت تسبيت المال. أوه يا أمغار. ما ك يوغن أ بريك؟ يا، إسا كان زعما غا كان يا أمغار. يستهنى الوقت؟ أوه، تهنى، تهنى ودي أ أمغار. مقار إرا تفسوت تسبيت المال، أد كيس تاويت أتيك ن تاغامت ينو غ تمزين. زيد. واخا أ أمغار. ما تسموقولت أ بريك؟ ور جنين تزريت؟ تهنى الوقت أ بريك؟ تهنى ودي أ أمغار، تهنى. إس كان كان السلعة تلقتي نور تزنزي غير ودي أ أمغار. غار تهنو. كل الخير نا إرا يفوكو إغ ت ينا ربي. را تفوكو ودي أ أمغار. هاتي أ أمغار. مقار. غيلاس. ما يك غايان أ سي بريك؟ ياك يهنا الحال؟ يهنا الحال ودي أ أمغار، يهنا. غاكرا السلعة ور تزنزي غاين كي أيشطن. السلعة أ سي بريك، إرا تنز غير تهنا. غيلاس. نعم أ أمغار. هاد أتيك ن تاغامت ينو غ تمزين. أيخلف ربي. آمين. أو غيلاد أكن يهنا ربي. واخا أ أمغار. أزكا إن شاء الله أراك تكمل أمانتك. إغ ت ينا ربي. أك يعاون ربي. فرقار لامان ودي أ أمغار. ما س تنيت؟ إسا كان إغ راك تكمل لامان إن شاء الله ودي أ أمغار. أكن يعاون ربي. أغيلاس. نعم أ بريك. نكرا زر ما تسكرت أوا غزمي كيما شتا. هاني غير غ لاز. مانشتا؟ أقا تكمل لامونت لي د نيوي غاري وسان اد. كمل البركة اللي كيس يلان. Ur jur gis walu. Ad wa tskart i lmakla a Brik. Hati ɣilas nttak-as akk nxdem aḥlig-nneɣ. Iyyih. Waxxa, ad dduɣ a s-t-id awiɣ. Awa nikr. Iyyih, ɣilad nit. Irha sin ɣwac zerwas. Iqqan d ɣef tuḍar umɣar. Ɣila, ɣila. Amɣar. Ma iga ɣanna Belɛid, issehna luqt? Ɣir Brik axrraz ar k-itteqqen ɣ brra. Meqqar, ini-as ad d-ikcem. Waxxa. Azul a imɣar. Azul a Brik. Skaws. Bismillah. Ini, is tlkm lgaflt lli n tmẓin? Ma lgaflt a imɣar? Akka ihdu Ṛebbi. Angar lgaflt ur tlli. Wakk, wakk a ssi Brik. Ma d ɣila s ttinit? A amɣar, laxbar n ṣṣeḥ tadrit. Han kra n lgaflt ur tlli. Han ɣwad tmunɣ kra uxxam talla zayga. Taḥram yas ka igan tiz. Ma d ɣila tinit a Brik? Is nit tṣṣrsit tajmaɛt-nnek? Ṣṣrsiɣ a amɣar. Ax mennaw usggwas la tzerrut tackaɣ s uḍwara. Agi gi tessent. Hak. Imma ɣilad mani ɣ illa? Hati flɣ-t ɣ tgmmi. Ad tserbit ad tṣṣaft imxznin bac ad t-id-awin, ad ur irwel. Wa s ma tskrm kunni. Ira tftum ad t-id-tawim. Tawim-d ula laman lli as fkiɣ. Yalla ḥerrwiyat. Waxxa a amɣar. Ɣila. La ḥawla wala quwwata illa billah. Inna-k iga ttajr axatar. Imma kan amɣar ad dduɣ. Kiyyin cwr. Ḥtajjaɣ-k sul. Belɛid! Wa Belɛid! Nɛam amɣar. Ira tftut s bit lmal. Ira d gis tawit kra iqariten tfkt-tn i Brik axrraz. Waxxa amɣar. Ak iṣlḥ Ṛebbi a amɣar. Hati tessahlat. Waldi. S tajmaɛt-ad lli d-tiwit. Ak iṣlḥ Ṛebbi. بسم الله الرحمن الرحيم. Igid, sir awi-d lamant lli as ifka umɣar. Lamant n umɣar? Amɣar? Ma ira umɣar? Xar ɣin tissant ma k ira umɣar. Hada wdi. Zid. لا حول ولا قوة إلا بالله. Hati a amɣar. Aɣilas. Is d nekkin a ɣ ra tlmad tixnnubas-nk? Nekkin a ɣ ra tlmad tixnnubas-nk, ay Aɣilas? Is ma tskrm kunni? Awyat. Waxxa a amɣar. Tata tizwar. Amɣar, ha lamant lli. Meqqar, arra-tt-id. Waxxa iẓi s lhemm-nk. Cmiḥa! Wa Cmiḥa! Cmiḥa! Mani-c ka ɣ-tca? Ad awt isal mecɣubal. Buh, buh, ttwaskar sul gigi. Is ak sul nniɣ, awt ayn askir sul gigi. Ma zay s-nskr gigi d wass. Ha, ma zay ak nskr. Ma d addi tay timcaɣin imuclim. Ma xzar ssneɣ nekki nniɣ lhemstan. Ma ɣ mdaz gi lhems skem ṣṣberḥ, kem gal ṣṣberḥ nekki. Sbaqi nurina, sbaqi Rebbi wizn. Ma ra jjaɣ ɣik cnu, ḥaqqan ixṣṣa ad dduɣ s dar umɣar. Ad iyi yamẓ lḥeqq-inu ɣ dar idwacan. Imma hati ccemc-ann taḥlact. Buh, buh, a Lmezɣub, ur ak issalm bab-ik ḥayyi walu. Walu, xtad ur gis issalm walu. Yalla kemmi, anf-nn i ɣinna. Yalla. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Ad awd ig Ṛebbi sslamt. Ama taxta tskreɣ. Ma uriɣ amɣar. Ssafḍeɣ ameddakel-inu. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Xtad tskreɣ ur as tskaren irgazen. Ḥawla wala quwwata illa billah. Walaynni nekkin ar as-tt-ifukku. Nekk a tt-inigan ɣ lḥebs. Nekk ar tt-id-issufeɣ. La zariyat lmanira. Akka nna iga. Bismillah. Aman. Trit ad tsut? Ira ad ak-nefk aman. Aman. Hay aman. Dark ukan a sidi as-nn uckiɣ. Is thenna luqt a Ɛimran? Sbaqqin idwaccun-inu ɣ ssuq, ccan itwayccan tiɣraz-inu. Ma taɣwid? Kra n ibyaɛn, si Brik lli d yan aḍnin imun d yan ttajr meqqren. Ccan-iyi, nnan-iyi a sidi, yat lgafelt n tumẓin, nsent lgafelt, kra n taddiwt, lliɣ iwiɣ ɣanna, ur tgiɣ ta n taddiwt, iqqen asidrem, lgafelt taksu ẓriɣ a sidi. Dark as-d uckiɣ a tamẓt lḥeqq-inu. A sidi. Ɣar thenna Ɛimran. A sidi, a nekk isbaqqin ul-inu. Ɣar thenna. Smiḥ, tenna-yi, ad ur tkecmt ar tesrart tiɣrad-nnek. Iɣ t-inna Ṛebbi, tiɣrad-nnek hati dar-aɣ llant. Ncallah a sidi. Ihenna lḥal, ihenna lḥal, ihenna lḥal a Ɛimran. Ya sidi. Awa hak. Hatent a sidi, hatent a sidi, hatent a sidi. Hatent a sidi. Wallah irḥem walidin a sidi. Awa zayd, ak ihenna Ṛebbi. Allah irḥem walidin a sidi. Ak iɛawen Ṛebbi, ak iɛawen Ṛebbi a Ɛimran. Yalla a sidi, ak iɛawen Ṛebbi. Yalla, ak iɛawen Ṛebbi. Ɣid aɣ ra tili tart fell-ak iḥkem umɣar. Ibayen is ra ig tmi wussan-nnek. Brik. Tabrik taya, ḥayd, rẓem. Yalla.